Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugot hari Sabat 12 November 2022. Pirma to dimuna jala marsihohot. Dihatabatakon parhubas ni dalihan na tulu advensian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni naposona Ellen G. White. Ayat na tersurat di 5:10 ayat 6. Pirma to dimuna jala marsihohot. Unang tahu to kamu jala unang godora rohamu na maradopon na sida. Ay Jehovah di batam sadiri dongamu mardalan. Dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadi konon naho. Hamajuon di ganuk bidang mangido sada tinuju na takkas. Ibana naung dapotan hamajuan na tutu di parngoluon. Ikot tongtong manatap tinuju na sapadan marhite usahana. Tinuju na songoni di piyakko diadopan ni akka halak na poso saunarion. Tinuju na ditotuhon ni surgo laho pararaton berita nauli tu portibi di suduton. Ima tinuju na masay mulia na buhay mangelek ganuk jolma. Akai mangukap sada bidang usaha tu ganuk-ganuk halak na rohana nunga di jama Kristus. Tinuju ni debata di akadadanak na naing magodang di labung ni rohata na lumabas ubagas tumibo. Lo bisian aha na dapat dia tusi parnidata na terbatas. Jala gudang na poso saunarion magudang songon si Daniel di Jabu Judeana. Mapersiajari hata ni debata ng ulaon na jala mapersiajari aka persiajaran pakobasion na setia. Diari sugot mangadopi aka si bahen uhum di paruhuman na dumibo. Manang dibagas ni raja gabi sitidangi di raja ni nasa raja. Seri membina keluarga jilid tolu halaman 247-248. Hati hahomat jalo poda alaganggu roham jala holsoan ho. Manang naing mabulahon nasa na adong nasobui idaomu takkas adorang ho marnapuna hapursyaon. Dibaheni ganggu ni roham gabi manaik jala ubagas. Molo horo tu debata. Dihilala roham dang margugu jala dang bebas. Songon hinadong mu sa sitong na. Mardong at tangiang dibagasan toruk ni roha jala porsea. Ibana bui jala naing mangoloy pangiduamu. Jala naikon pasobuon hatiuron marsinodang tu bagas roham nang tunahumaliangmu. Alana marhite tangiang marsihohot. Todimu bui marsaur dohot pikiran ni ibana na soha olatan ni. Pelayan Injil halaman 220 sada. Akka hasomalan na jolo, akka hasudungan na binuan laho mabayan hasalaan, naikon marukil tu hamonangan, jala maradoponi, ibana ikot tongtong manat-manat marukil di bagasan hagugon ni Kristus tu hamonangan. Alfa dan Omega jilid pitu halaman 402. Songonima sahat ni persiajaran dihita manugot ni hari Sabaton. Sai di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna. Horas.